Mwen la vi mba gen sens. La vi m sans sens. Mwen tue tet mwen. Mwen tue tet mwen. Ou liye pou mta kon renkontre avèk Adin pou mta retounen koz mwen men Adin mwa resoufri ankon. Mwen tou mba la. Mwen tue tet. Seigneur, mwen do pardon paske ou pa jam vle pou petit ou fè tet li yon bagay ki mal. Men, mi senti la vin tris. Tout problem yo senti bon kote pam. Tout sa nan pandire, tout sa nan pandire, tout sa nan pandire, se mwen ka kouz. Pou fami sa ou ta viv bien, fam bata la. Mbran. Mbran. Tue. Tue. Se pa regret nan mwen. Men mwen oblige tiye tet mwen. Mwen oblige tiye tet mwen paske si ma vi moun sa ou yo pa bi jam alez pou yo viv bien. Men si mba la kan men ya va viv pi bien. Se mwen ki problem nan. Se mwen problem nan. Se mwen problem nan. Pos. Se pa regret lan mwen nou. Men sim la. Sa ou pa viv bien. Pito ba la. Seigneur, badou oui. Me fok we pa la, pa tue tet. Tue tet. Ok.